All India Radio Kohima. Tenapu ngaolan me duk tungpo phanang. Wangna ngaolan ne kenyu. Nagaland mepu jalonpu toishao lili-a shaoyi te shemamshe kemkeme meilak she Vice President M Venkaiah Naidu e. Governor Professor Jagdish Mukhi-e ipu-a Nagaland me kahta shang toi meyange yepangpu phei, kahta nyuha linge oklak wong mawe ngohnang. Shamator Chessore Assembly Constituency tepu by-election jingne Tuensang te election observers lan pei ngoiye ngohnang. Ngaolan khoye jaitamnang. Vice President M Venkaiah Naidu ipu-a Nagaland mepu jalonpu toishao lili-a shaoyi te shemamshe kemkeme meilak. Iye ipu-a Prime Minister woipu Team India, State me Chief Minister, üne local bodies lan me village councils lan moilan jamyange toilingpu kaiye hei jalonpu toishao-a shaoyi te shemamshe kemkelak. State me yoyo infrastructure hei projects lan nyüo ep tampu taitam me Naidu-e ngao. Nagaland-a hatüo me ngohpu toi shangnyak-e lingpu kahtalan phei yak ai toinan me hakeyongpu jingne shingnang she iwante iye ipu-a hatüo me linge oklak wong mawe ngohnang hüpoi yoyoi sectors lan me manshaipe ngohnang. Vice President ne ipu-a infrastructure development-a üwangpa toishao üne menge mamshe toiling kema state-e ngoikelak wangpeng lan mong me kao tüokelak. Wanglam lampu meipu jeng me ngaowante iye yoyoi schemes hei programs lan jeng me lanshe toiting ngaoting phei yeshonpe kahtalan te ngoi ponglak wongpong ne mengpu jeng me ngao. Hüyange Naidu-e ipu-a sokali-e lanshepu ngaolan jeng me kahtalan te nyaishe me pha tüo ongne tamlak wongpong. Vice President pa te Asia yino ne yahpu üne hatpeli nyih ün me Dimapur mepu Naidu Resort me cultural program ja ngohyangki. Dimapur me yaja ngohyang phei me Naidu-a Nagaland mepu a menyih shom Dimapur Airport me taiteki. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi-e woiyange mapu meni kahtalan, legislators lan hei state protocol officers lan airport me Vice President yayong taipu ngene om ngoh. Governor Professor Jagdish Mukhi-e ipu-a Nagaland me kahta shangtoi meyange yepangpu phei kahta nyuha linge oklak wong mawe ngohnang. Mukhi ipu-a state mepu kahta shangtoi üpong 30-a wangpeng 15 mepu 30 üne üpong 25 lan-a wangpeng man ngoipu mepu wangpeng 14 lan ngohnang. State me yoyoi sokali noklan Vice President M Venkaiah Naidu-e nyüowe petampu taitam me Governor pawo ngao. Iye ipu-a alo states lan phei woilak jingne-a koksang manjong-a üjongwang ngohnang. Governor-e ipu-a Nagaland-e iman kahtalan tangme invest ne menglak yang. Mukhi-e ipu-a kahtalan tangme invest ne mengpu-a lanshepu jailonpu toishaolan, health, advance agriculture, innovation mepu yonge meipu public administration lili kaiye private sector jongne tamnang. Shamator Chessore Assembly Constituency jing by-election jingne General Observer Nagarajan M hei Expenditure Observer RA Tiani Tuensang te pei ngoiye ngohnang. General Observer menyih constituency te temetapu te leine pei hüyange candidates lan nomination file ne mengpu hipak me om. Deputy Commissioner üne District Election Officer Tuensang-e observer nyi te iman constituency-a election ngohlak jingne temetapu jeng me ngao tam. Hüyange DC Office Chamber Tuensang me District Election Management Plan yakte phatam. By-election jeng me ngaolan nyan yepu, juteih phapu, yejikema ngaopokpu lili-a observers lan phei toilingpu hipak me tei ngaopu oklak. Nagaland Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar-e menyih lanshepu District Election Officers lan phei video conference me meeting ja ngoh. Tüo meeting me special summary revisions of photo electoral rolls qualifying date-a January tarik 1, 2022 jeng me pre-revision toishaolan lili jeng me tei ngaoyangki. CEO-e District Election Officers lan te iman officials toishao ngange lingpu jingne mongha tame ngao. I officials lan te Election Commission-e lame lamepu pre-revision hei revision toishao lili nameno-e linge tainang she taitao ne tam. Hüyange linglak jingne nyinge tampu toishaolan-a üte phapu hipak mo me linge sholak jingne henge tam. Lame lamepu pre-revision yaphan, Garuda app, voter üla menyalak forms, correction, deletion hei transposition, demographically dissimilar entries hei logical error status lan te leiye. Hüyange district moilan phei lingya. District officials lan-o iman yoi district me ngaipu jeng tamhan. Khakshuwe electoral roll ngohpu hei systematic voters education üne electoral participation lan jeng me-o tei ngao. Nagaland Board of School Education-e shingne tampu-a sokali schools lan mepu class tet hei tu lan jing phase 1 final examination-a October 25 me wange offline mode me ngohlak. Board mepu ngaokeng ja me ipu-a, lanshepu private schools lan-o tüo ülapa assessment pattern pheite woiye ünyu class tet examination-a tüo routine me ngoh mepu yahlak. Class tet hei class tu subjects lan shepu jing blueprint question paper lan-a board jing portal www.nbsenl.edu.in me ngohpu annexure me pha ngohnang. Registered institutions of board jing lanshepu shanglante shingne tampu-a phase 1 examination jing yoiyoi subjects jing blueprint note me no ngohpu menge ya-e üne matolante tüo blueprint pheite woilak jingne nyinge tamlak jingne itam. Hatüo All India Radio Kohima mepu ngaolan. HIV üne syphilis tak ngohpu nyuyong mepu yoi hate paha shepu tine oklak ngaolan. Naoshe me ngohpu üwangpa lekeng lüm mong me HIV üne syphilis tak jingne test ne menglak. HIV pheipu naoshe me ngohpu shekowe yoi hate HIV üne syphilis tak paha shepu mepu tine oklak. Nang treatment yahpu nang hate tüo tak-e shaha shepu me yanne oklak. State mepu sokali tawai nok lili me üme yeyahpe HIV te test ne mengpu oklak. Hatüo ngaolan-a Nagaland State AIDS Control Society mepu ngohnang. Numan-e hatüo ngaolan mu teman YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Nagaland me menyih COVID-19 positive cases üla 13 ngaipu sheyange pongshe me 25110 ngohnang. Dimapur me cases üla nyit, Kohima me lüm, Mokokchung me nyi, üne Phek me ja. State me tak meiye yipu 34 ngaipu phei pongshe me 29975 ngohnang. Hüyange state me COVID-19 me üyin mapu üla ja ngaipu phei sha pongshe me 669 ngoiye ngohnang. Nagaland Agriculture Production Commissioner üne Mission Director Y Kikheto Sema-e Focus Nagaland Project mepu officers lan team ja phei menyih Country Representative Tomio Sechiri-e woipu FAO India officials lan phei Nagaland House Dr. Abdul Kalam Road, New Delhi me joint meeting ja ngoh. Meeting hipak me Kikheto-e state me kaham manwaipu jonglak jingne üla shinglak, üne innovative farming technologies wongpong ne mengpu jeng ükengnyu ne menge ngao. Iye FAO te state mepu yoiyoi nyoi country mepu kahoilan üne ülao countries lan me officers lan hei kahampalan moilan exposure visit shenglak jingne itam. Mokokchung Divisional Forest Officer Dr. Senjutula-e menyih Imlong nyoi Police Point Mokokchung Town me motor awareness campaign ja flag off ne meng. Tüo campaign me lan shepu Forest Range hei beach mepu Village Councils lan, JFMCs, PMCs lan meeting ngohpu, Amur Falcon long-ao peipu üne wildlife conservation wongpong ne mengpu jeng me pangnyu halante shingne tamlak. Tüome Wildlife Protection Act 1972 phang me provisions me ngohpu mei keppu hei hatüo me shangne tampu, section ne kempu phao mei te tanlak te ngao ngailak üne bookmark hei pamphlet phei tampu ngohnang. Tüo campaign-a Wildlife Week 2021 üte yahpu üne Mokokchung Forest Division-e shengpu ngohnang. Philippines mepu Maria Ressa hei Russia mepu Dmitry journalist nyi te yoiyoi country me freedom of expression jingne hokke yongpu jingne Nobel Peace Prize Award phatam. Imi te freedom of expression te yane pao tikpu iman toishao jingne hüngao pha tampu she Norwegian Nobel Committee Chairwoman Berit Reiss-Andersen-e i. Iye iwa, imi-a kahtoknyu me ütingpa jingne nyamwünpu yenangpe yongpu journalist lan min me yongnang. Wangpeng 58 ngoipu Ressa hei wangpeng 59 ngoipu Rappler nyi-e ngaolei yanlak jingne yoi pheipupa te yemeipe konlak üne pangnyu halan tangpe ngaolei yanlak jingne hangke social media jonpu jeng me document ne menge ngohnang. Hüyange kahmük nopu me wangpeng 18 me peiye ütoktoklan jingne sokali facilities lan me üme yeyahpe COVID-19 vaccination campaign shenge ngohwante, temante jaipu jinlanlante vaccine yahlak jingne üne mi ülaolante vaccine yahne jamlak jingne henge tamnang. Ünyu temante jaipulante yelakpe COVID 19 pei shupu nying üphei te woiye kantinge ngohlak jingne i tamnang. Meyange wongpong toi yenang kema chingyang ate yengaipe nok me ngoiya, ülam lam phei te woiye ngoiya, mask oya, jahei japa me fitbok pa jaiye ngoiya, yakhei sheta jao shalak ükengnyu ne mengya, COVID jeng me shingne tampu hei nyinge tampu shinglak jingne National Helpline numbers 011-23978046 hei 1075, üne State Helpline number 1800-345-0019 te contact ne menge ngao tenapu ngaolan shoipe ngaolan kengnyu jam jai tamnang. Nagaland mepu jalunpu toishao lili-a shaoyi te shemamshe kemkeme meilak she Vice President M Venkaiah Naidu-e i. Governor Professor Jagdish Mukhi-e ipu-a Nagaland me kahta shangtoi meiyange yepangpu phei kahta nyuha ling oklak wong mao ngohnang. Shamator Chessore Assembly Constituency tepu by-election jingne Tuensang te election observers lan pei ngoiye ngohnang. Tenapu ngaolan halan sha teman-e hem jaiya.